Welsh Lesson 36A, Beginner-1 Sylfaenol, Taedgwion, Pennod 22. Ar the evening that, roedd hyn ethiadol o brysur ar gyfer y majority o'r evening hon, roedd y bwyty yn ffilled i'r ffwl. Roedd yn fy ngwsmeriaid cyntaf yn deulu o fam a thad yn ei 50au gyda'i plant wedi grow i fyny. Unwaith eto, roedd yn gyfrifol dim ond ar gyfer cymryd yr archebion ar gyfer y cwrs main. Bu y tad yn archebu steak fillet, bu y fam yn archebu steak sirloin, bu y mab yn archebu cutlet pork, a bu y merch yn archebu cutlet lamb. Roedd yn fy ail gwsmeriaid yn deulu o fam a thad yn ei 30au, gyda'r plant yn ei 40au. Gwnaeth y tad archebu rock salmon yn batter deep fried. Gwnaeth y fam archebu ray yn breadcrumbs pan fried. Gwnaeth y mab archebu cig iar southern yn batter deep fried. A gwnaeth y ferch archebu pollock yn breadcrumbs pan fried. Roedd fy third gwsmeriaid yn gwpl yn ei 30au. Roedd y dyn yn archebu penfras yn batter deep fried. Roedd y fenyw yn archebu steak fillet. Wythnos nesaf, meddai Catrin, y byddwn ni'n ddysgu sut i weini y dysglediau. Ar ydw i'n edrych forward i'r hynny yn fawr, gwnaes i'n dweud, fe fies i'n gadael y bwyty y evening that am 11 o'r bell yn y night. Fe fies i'n temlo yn tired iawn, ond roedd ni'n edrych forward i'r wythnos i cam.